Pujakala pati muah. Inggih, puniki wénten malih kasinahang ring indik Puja Kalapati punika kasinahangipun. Sadwaja yogya pinutur. Ring indik Puja Kalapatiné punika kapatutang mangda natah untuné sané nemnem punika wiakti. Sri Catur Karo Mungguing untuné sané patut kapandes punika, bacakannyané inggih punika papat, mungguing untu sri wastannyané, malih kekalih untu siung punika wastannyané. Ikang aran sarwa kawon. Napi mawinan kapatutang mangda mandes santukan untuné sané nemnem, sané durung katatah punika kantun-kantun kagenahin riantuk sarwa malané. Pawakané buta kala. Samaliha kantun kasinahang, kasusupin riantuk sarwa buta kalané wiakti. Paragané sarwa letuh. Maka cutetnyané sadurung ngamargiang upacara patatahan punika kantun kasinahang katongosin riantuk sarwa letehé. Ngardi wutang pajagatan. Pastika pisan sampun pacang ngardinin kapetengan kawéntenan iriki ring jagaté. Pang rubedan isad ripu. Santukan kantun kabaosang karubéda olih panguesan ipun isad ripu yakti. Yan sampun ika ginenten. Inggih, yén sampun raris sida antuk ngamarginin puja kala patiné ring sajeroning raris natah untuné sané nemnem punika. Pancing ria pada ngayuh. Sampun wiakti kasinahang, I Panca Indria punika usan-usan ngawisa ring raga puniki. Iya sadripu sama nungkul. Napi malih sané kaucap mesehe sané nemnem punika sampun kasinahang ipun pacang kasor. Apan wus rasa kasor. Inggih risampuné raris makasami meseh-mesehe ring raga, prasida antuk ngasorang. Tutut ngayuh tan ngarubéda. Nénten malih raris pacang prasida ipun ngrubéda ngoda ragané suang-suang. Marmanika urip landuh. Sampun pastika pisan kasinahang, kauripané riki ring jagaté pacang mamanggih sané mawasta kasutreptian. Datan ciné daning Samaliha sakantun wénten iriki ring jagaté, nénten pacang kapangguhang, indiké pacang kaparicéda wiakti. Déning weruhing I Hyang Patut. Napi mawinan santukan sampun kasinahang uning ring paridabdab napi punika sané kaon, napi malih napi-napi punika sané mawasta patut.